चीनी बुबागारा बीर विक्रम किशोर माणिक्य बहादुर देवबर्मनी टीनी तंथल आचेमा सालो हास्तेनि जन्म शिवाय के खाचेमा याफारो Hanya hasil korang berlayar tabuk. Apa nih ya kalau hanya apa nih ya Tông vi bố, tông thái kỳ rí khá, than xa hương mãn nhé đi. Tông vi bố, tông thái kỳ rí khá, than xa hương mãn nhé đi. Hai ngô rô mô rô, do ra sát sẽ lại phô rô. Hai ngô rô mô rô, do ra sát sẽ lại phô rô. À chạy khá bố sông gó. Nang manishulu Bir Bikram Bubaga Bir Bikram Bubaga Bir Bikram O pandani pandati phang te o tagaw sini edisi hafang bayi hukum tisati jeng Nepal tila matang kene Nepal tila teman ya gulo jeng tesa hai hukum tisani kholawo ajaga sini bubagra sini mohak Tilsa Razi Tham sini Maharaja Bir Bikram asabali salo o koktuma salonani pola kopun sini or pola rasa phene muni rasa monondaro YouTube daire dei sini jato kaham ke rasa sini kama boru nama haket talen ganang to sini prasar bisingbo mahikeno sentini monu Maharaja Bir Bikram na asaimani salo sentini pale lekha mahikeno sara Tripura tini Maharaja Bir Bikram ni asaimani salo pale jai tongo sara Tripura sibiya Tripurani o Tripura hani hatarbo ke baror hani hatarbo mahike palle tongmani jotono norok nukna sentini jotono nukna social media rogo ko ongka Maharaja Bir Bikram ni asaimani salo jeng amake palekha paikha amo haya je boni bakhalte boni wan sokmung so jotono saimano je boni kaisa modern architect je modern ni salbai kerengoi tino salbai kerengoi sini borok boni hamkrai Tripura sarone lekhapora khainani tabok ni o jugo jeng lekhapora namna lekhapora sarangkai ongya omaharno wanso bo komai school college to bo islamai kalaka omarke bini wanso mo Tripura sane hamkrai ni bagai sini borok ni thangai tongna ni bagai sini borok ni sini samaj no kosogoti sanani bagai jeboni samu khlaimani obo harono no jeng moido khlaiye omo haino naino jeng serengoi baskang bo sini borok ni Tripura sarone hamkrai sini samaj sagati sanani semawan solaino maikana jeng besma jeng samung ma khlainai je jeng kaisa kok sichalaiyaw kaisa jeng goija walai toklai bulai sulai kaisa tola siklainani bagai jeng chaitolaino jeng jeng kathalai bahai jeng samu kaham tangnai jeng bahai ki kuso kanai jeng mawan solainai bonani ko gasa ngoti se poksumo je kame bising je tongnai ro borok tini sal je Maharaja Bir Bikram asema sala borok saimania ge borok no tam kok kasanai Maharaja Bir Bikram ni asaimani sal tini je kame bising ko tongnai ro tabo saimia hine tabo asuk kurikha jeng TTD se habango power family yagulo no asike omo प्रचार होई थाका जतनो साइमान थाका जे चेनि राजा महाराजा रok jesini bagai je samuk ham khlai thamani jeni bisingte जों social media tei जों joto jagano जों sabo joto jagano tabok प्रचार होई tongo joto jagano saiman thaka je jeni raja maharaja tongo hao o hani nofang Tripura sarokno o hani naikolnai chini hatar hani borok rokya o hao tongo chini
184 184 chini independent je raja maharaja ro chini thamkrin bagai naikol thangmani abo jotono saimano je tabo kisa misa je saimai ro bangke para ekdom bisingo romde aro current ro kasoya ko aro social media ro kasoya ko omo hai jagaro ba thai kasuk jak chini kami ro ko bisingo bor khoroksa bang malaika bogirot parago bonus hai tongka je tabo chini raja ek bosoni sakango tabo nepalo dena byang thanja khine boni boyos 100 bosoni saka ingkai oborni no ang saimaka boni kokni bini kok khnai no josini bor tabo saimia hinde krika kaje saimia ro tongnai abo tini program ni bising tono jotono saimanai borno boseng masai tongnai sini bising te borno ro ko kasakunani sini raja maharaja ro samung chaya samung sitra omai khlai jaya sini borno hamkran bai se borok samung kham khlakana bor sini kaisa laibuma jeng obono manarnai joto borno no laibuma tongo joto hauna je somase boroni bagai samung kham khai thanja boni abono kathang kanar bagai boni somasa to mone haino jengbo saito ma dong Sampai